Alors mes chers amis, la toux et la fièvre sont très difficiles à gérer à la maison. Parce que nous devons prendre beaucoup de détails. Imaginez qu'un patient vient vous voir et dit: Docteur, j'ai une toux comme ça. Mais ce qui se passe, c'est que quand je fais ça, la toux arrive. Quelle rubrique devons-nous regarder pour cela? Les remèdes sont Causticum, Carboveg, et quelqu'un dit: Docteur, quand je respire comme ça, la toux arrive. Quelle est la rubrique? Inspiration gravitationnelle, d'accord? Rumex. Et quand je prends une respiration profonde, la toux est plus forte, donc inspiration profonde. 13 remèdes. Scilla, Rumex, Bromium. Ensuite, vous voyez un patient qui dit: Docteur, je tousse en tenant ma gorge comme ça. Comment allez-vous voir cela? Dans le répertoire. Dites-moi les rubriques. Vous pouvez être directement. Merci.